Bilâ bâdâ orèng binè' rèya abhâjâng sè lèma' bâkto, la ta' osa anat-sonnat, lèma' bhâi cokop. Bârâmpa? Lèma'. Wa shamat syahraha, apasa neng è bulânna, bilâ? Ramadan, kor ta' parappa'na haid, kor ta' parappa'na nifas. La pasa. Wis. Dingngaghi. Wa hafidhat farjaha, ajâgâ kamalo'anna. Jhâ' bâgi kecuali ka sè hak. Kecuali ka sè berhak. Mon sè berhak, ya atorè, bilâ bhâi. Mon sè ta' berhak, op. Op. Anu, lè', op. Tak bisa. Tidak bisa membuka pintu. Mangkana mon maso' ka romana orèng, jhân soro maso' dâri labângnga. Labâng kamma? Labâng adâ'. Arapa polana? Aro mon maso' dâri jendela, aro binè' entara namoy, ngèco'a. Mon maso' dâri budi, mon, la, dhâddhi mon mamaso'an orèng dâri budi, aro berarti bânnè namoya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ ustad, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat. Samoghâ sadhâjâna èparèngè kasehatan sareng Allah. Èparèngè barokah omor. Bân malar moghâ kaulâ ajunan kèngènga barokana. Sè molja para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil mewakili, yang terhormat, yang sama-sama kita hormati dan sama-sama kita muliakan, Ketua Takmir Masjid Rahmat nèka. Sè malar moghâ sè andi' tojjhuwân beserta sadhâjâ pengurus kaangghuy marenovasi masjid, malar moghâ sareng Allah èparèngana kalancaran. Bân malar moghâ sadhâjâ pa-ponapa sè èkabhuto èparèngè sareng Allah. Amin. Sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja ajunan bapa', ajunan èbhu, sè pagghun maksa walaupun ojhân, sè malar moghâ celleppâ mangkèn dhâddhi celleppâ è sowarghâ. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, acara malem arè mangkèn adalah peringatan Isra dan Mi'raj. Kalerressan malem arè mangkèn adalah awal bulan Rajab. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mangkèn ampon mamasuki bulan mulya. Di antara 12 bulan È dhâlem sataon, ka'dinto bâdâ empa' bulân sè molja. Sè partama nyamana Dzulqa'dah otabâ bulân Ella', bâdâ sè ngoca' Takèpè'. Dzulhijjah bâdâ sè ngoca' bulân Rèrajâ. Muharram bâdâ sè ngoca' bulân Sora. Rajab èngghi ka'dinto sapakat orèng ngoca' bulân Rejjeb. Apa yang harus kita lakukan è bulân Rejjeb ka'dinto? Sè partama, tidak boleh ada kegaduhan. "Fala tadzlimu fihinna anfusakum." Tidak boleh ada kegaduhan, tidak boleh ada kedzaliman. Bahkan samangkèn ka'dinto kodhu matengel. Jhâ' ding-ngèdingngaghi bhânta jhubâ' dhâri orèng, napa polè aladinan bhânta jhubâ' dhâri orèng. Nèka mangkèn. Dhâddhi, kita tidak usah membalas apa yang dilakukan oleh orang. Biarlah mereka membenci kita, biarlah mereka menyakiti kita, yang penting kita bukan orang yang menjadi sumber penyakit. Tèngghâl kaulâ bân ajunan mon ghun dhâddhi korban. Sè penting tidak menjadi pelaku. Tèngghâl kaulâ bân ajunan ka'dinto mènabi èca'-koca'èn, ta' osa bahas, ta' osa bâles kalabân kata-kata. Ampon bâles bân jâwâb kalabân prestasi. Insyaallah mulut mereka akan terbungkam sendiri. Lân Rejjeb ka'dinto para rabu tidak boleh ada perang. Lân Rejjeb ka'dinto tidak boleh ada permusuhan. Maka dhâri panèka mangkèn èkoca' bulân dhuli, bulân kopok, bulân buwi. Tèngghâl kaulâ bân sampèyan, mabuwi, makopok. Sè nyaman ponapa para rabu? Kaulâ bân ajunan nèng è bulân Rejjeb, jangan menjadi manusia yang sok tahu. Lebih bagus sampèyan terro dhâddhi orèng sè oma ta' tao, walaupun sebenarnya tahu. Boleh ta' jhâng-lanjhâng, ro? Mon dâlem istilana kaulâ, mon bâdâ orèng atanya, "Ca'na ano ro dâ' iyâ, ca'na ano ro iyâ, ca'na ano ro dâ' iyâ," pas jâwâb sampèyan, "Bikan." Napa bikan nèka? Ta' tao. Èngghi? Lah, orèng sè sanèka salamet. Kaulâ aponapa ma' mator kadhi ka'dinto para bapa', para èbhu? Karna ka'dinto bulân mangkèn ka'dinto sè bisa nantowaghi bhâghus ta' bhâghus kaulâ bân ajunan è Ramadan. Jadi, è Ramadan kaulâ bân ajunan ka'dinto kadhi ponapa? Penentuannya è lem Rejjeb bân Rebbâ. Kaulâ bân ajunan mangkèn bilâ namen kabhâghusân sudah mulai berlatih untuk melakukan kebaikan, maka di Ramadan kaulâ bân sampèyan padâ bân orèng ampon la namen, la manjhâ, la marè marajâ ghun karè ngarè'an. Yaumal hasad, syahrul hasad. Dhâddhi ka'dinto adalah bulan panen. Dhâddhi mon samangkèn ajunan molaè bulân Rejjeb, ompama, di-ngodiyaghi apasa'a. Bâdâ hadis ghi, bâdâ hadis sahih ghi, ghi. È ka'emma ghi, rawahu Muslim. Kèng ghulâ ta' nyebbhut langsung Rejjeb. Mon sè langsung Rejjeb ka'dinto, ka'dinto kualitasnya tidak langsung pas sahih. Bagaimana? Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Afdhalus shiyam," saya ulang, "Afdhalus shiyam ba'da Ramadan syahrullahil Muharram." Saya ulang, ghi. Dhâddhi, palèng otamana powasa samarèna Ramadan èngghi ponèka bulânna bulân Allah sè molja'aghi. Sè ghellâ' ghâllu. Dhâddhi, sampèyan nèng asyhurul hurum, nèng è bulân-bulân sè molja, ajunan apasa. Itu bagus. Tèngghâl ta' osa tatantowaghin, karna ka'dinto Rejjeb, la jhâ' sebbhut, kita la powasa nèng arè ka'dinto. Maka insyaallah ollè ghânjhârân. Kèng tapè sakadhâng bânnya' orèng sè ta' lebur, sala la ta' apasa, paghi' la nyala'aghi sè apasa. Betul? Pas ngoca', "Apakah ada dalil yang jelas sharih tentang masalah bulan Rajab? Apakah ada?" Abâ' ta' apasa. Betul? Èngghi. Abâ' ta' apasa. Bi' ghulâ è ka'dinto para rabu, bi' ghulâ langsung ècèk langsung. Bi' ghulâ bahkan nèng ka'dinto kaulâ sampè' mapolong beberapa hadis tentang tentang keutamaan berpuasa di bulan yang dimuliakan, yaitu 4 bulan. Termasuk 4 bulan sè èmolja'aghi. Mangkèn. Lah, kok ganggu apasa? Yâ, empèyan mangkèn nèka sè andi' otang, la dhuli ghântè'è molaè lagghu'. Kan èngghi, kan? Sè andi' otang, dhuli ghântè'è molaè lagghu'. Jhâ' ghi' pas adhântè' bulân Rebbâ, ro. Sala pas adhântè' bulân Rebbâ, dâ' budi tangghâl 15. Iyâ, pon bârâs. Mbah kaulâ bân sampèyan matè, dhu jhâ' omor dâ' jhânjhina. Betul? Kaulâ bân sampèyan nèka ta' dâ' jhânjhina, dhâddhi wala lagghu' ganggu apasa. Nya' lagghu' ompama tangghâl sakalèyan, tangghâl 2, tangghâl 3, la pas apa? Mandhâr moghâ kowat, dâ. Ngala' la 3 arè, otabâ la ngala' 10 arè, otabâ 11 arè, la terserah sampèyan, kaulâ ta' ro'-noro'a. Bhender? Kèng coma mon khusus puasa panèka, para tarètan, binèna kodhu amit ka lakèna. Tako' mè' èkabhuto, ro. Bâdâ puasa sunnah sè ta' osa amit ka lakèna, dhâri sakèng rajâna ghânjhârânna. Napa? Puasa tangghâl 9 bulân Dzulhijjah. Puasa tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, Yauma Arafah, polana sampè' nyapora 2 taon. Ghânèka maghi ta' amit ta' napa. Mon cè' maksana lakè pas ngoca', "Jâgâ-jâgân maghrib marèn." Bhender? Kèng mon lagghu', amit, yâ. Napa polè pajhât lakèna pas noro' apasa kèya? Wuh, keluarga sejahtera ghânèka nyamana ghi. Keluarga bahagia. Yâ mandhâr bisa'ana. Ta' bisa nyarè laènna. Conto, Qur'an sè ri'-bâri'na sè ta' molaè èbâca, ghuru, bâca polè. Ma' lagghu'-lagghu' neng Ramadan ta' sengka sè maca'a, ta' langkong nyo'on sapora. Orèng ngabâs TikTok, nonton TikTok, makè sajjhâm ghun karè scroll. Ghâruwa dhâng-kadhâng para rabu ta' èghâressa, la temmo lè 2 jhâm. Tapè maca Qur'an du lambâr awai. Maca Qur'an tello lambâr awai. Nèka sampè' diteliti oleh seorang psikolog, anapa mon maca Qur'an nèka ma' pas sampè' kita itu mengantuk? Ternyata kesimpulannya, kalau kita membaca atau melihat sesuatu, mengamati sesuatu, otak disuruh sama-sama bekerja, maka itu berat, sehingga ngedhek. Nah, kan maca Qur'an nèka kan diajak berpikir, kan. Carana maca, arè bhender napa bhunten, nèka bârâmpa alif, nèka ngengngeng napa ta' ngengngeng. Yâ, pangèdhâ, jâ. Kan mon TikTok kan tidak disuruh berpikir, kaulâ bân sampèyan. Napa? Disuruh menikmati. Yâ, lekkas. La temmo kol 1 dini hari. La temmo kol 2 dini hari. La temmo kol 2.30 dini hari. Sobbhuna tompes dini hari. Yâ, coba dini hari gini. Ngghi, bhender. Ma' dhâddhi a-TikTok, tarètan, ta' langkong. Ma' dhâddhi a-TikTok. Empèyan rid-wiridan samalem ta' tèdung, ghi mon sobbhuna tompes, jhâ' lang-ngolangè polè. Anggo asobbhu adina makè ta' wirid lem-malem. Mangkana sampè' sareng Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampè' dhâbuwâghi, orèng sè asholat sobbhu berjamaah padâ bân samalem bhenteng ibadah. Dhâddhi, makè tangè-tangè, mon kèran sobbhu tompessa. Orèng sè asholat sunnat sabellum sholat sobbhu otabâ sholat sunnah fajar, ka'dinto jâèpon lebbi bhâghus tèmbhâng dhunnya bân essèna. Nèka mon pas èamallaghi, mon pas peddhâng ghânjhârânna, burdhu' makè alam. Jhâ' lebbi bhâghus bân dhunnya bân essèna. Ayo, napa sè bisa ka sampèyan? Kira-kira, ya, ayo. Atau apa? Di-ngodiyaghi sè ta' biyasa sholat sunnat, sholat sunnat. Sè pèra' ingin du raka'at tambahi, pon tambahi, tambahi, tambahi. Apa maksudnya? Ghu'-lagghu' bilâ bulân Ramadan, ma'lè kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' sengka sè atarawi, ya. Nah, mèlè ta' adhânte' tabbhât malolo. Kan bâdâ makmum nèka sè èdhânte' pajhât tabbhât. Dhâddhi mon bâcaan ghi' Alhakumut Takasur, pas ngoca', "Duh, abit, rè." Sella tabbhât para rabu pas ngoca', "Adhu, marè rè la èko." Dhâng-kadhâng san ollè lèma salam, ghellânon, pas entar ka jeddhing. Abuh, apa sè èkakemmè? Abit ta' ghellem kalowar. Para' tabbhât pas kalowar. Tapè ghulâ ta' tor-matora, ghânèka jhughân masalah sunnah, ghulâ ta' ro'-noro'a. Sè penting torè jâgâ powasana. Berrâ' powasa kèya? Berrâ'. Anapa ma' berrâ'? Ghânjhârânna rajâ. Saponapa ghânjhârânna? "Man shama yauman fi sabilillah, ba'adallahu wajhahu 'anin nari sab'ina kharifa." Sapa orèng sè apowasa saarè è jhâlânna Allah, maka èpajhâu dhâri apoy naraka bhâdhânna kènto 70 jhurâng. Bân sabbhân jhurâng sataon. Berarti mon sabbhân jhurâng sataon kalè 70, berarti la jhâu dhâri apoy naraka 70 taon. Ngebbhul, ngebbhul. Ngebbhul, ngebbhul. Jhâu èkowa. Jhâ' nya'-tanya'an, jhâu èkowa. Jhâu kok satèya jhâu èkowa. Jhâ' nya'-tanya'an, jhâu. Jhâu dhâri apoy naraka. Dhâri jhâuwâ, amin. Tapè para tarètan, mon ghun ghulâ bân sampèyan maso'a sowarghâ ghun abhândhâ amin, ta' maso'. Ta' maso'. Abhândhâ amin. Dhâggi' bu lagghu ètanya'aghi bân malaèkat, "Dâmma rè? Dâmma rè?" Tadi budina, "Maso' sowarghâ malaèkat èkowa. Maso' sowarghâ malaèkat. Apa bhândhâna bâ'na èkowa?" "Amin," èkowa. Ngalto'. Ngalto'. Mangkana orèng maso' sowarghâ dhâbuna Allah neng dâlem Al-Qur'an, sèttong kodhu berjuang, duwâ' kodhu sabbhâr. "Am hasibtum an tadkhulul jannah wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin." Apa bâ'na la nyangka kabbhi rèya jhâ' maso'a sowarghâ, padahal Allah ghi' ta' ngoladhi bâ'na rèya, ghi' ta' ngalamo'è, ghi' ta' ngaonèngè, dimma è antarana bâ'na sè berjuang, dimma è antarana bâ'na sè sabbhâr. Berarti orèng maso' sowarghâ, sèttong kodhu berjuang, duwâ' kodhu sabbhâr. Tapè berjuang ka'dinto ta' bisa mon ta' abhândhâ. Berjuang ta' bisa mon ta' abhândhâ. Mangkana sampèyan abhândhâ. Artèna napa? Berkorban termasuk samangkèn ka'dinto adalah awal donasi untuk pembangunan rehabilitasi Masjid Rahmat Kembang Sambi Pasir Putih, mandhâr èpalancara. Amin. Ghu-ghângghu, Bro, ghu-ghângghu. Marè kèya. Iyâ, mon dhâbuna ghuru dân kaulâ, Kyai Haji Muhammad Zuhri Zaini, iyâ, jhâ' rèng masjid nèka dâlemma Allah, pagghun èpamarè, pagghun. Iyâ, jhâ' la dâlemma Allah, payakin. Iyâ, jhâ' romana dhibi' bhâi marè. Apa polè dâlemma Allah. Sajâ'-rajâ'na masjid, tapè jhâ' rèng dâlemma Allah. Marè. Èko dhâbuna Kyai Zuhri Zaini. Iyâ, jhâ' rèng romana dhibi', roma pribadi, marè. Apa polè dâlemma Allah. Marè. Kèng makè la dâlemma Allah mon ta' èsombhâng. Iyâ, ta' marè. Mangkana, mangkèn kodhu sombhâng. Marèna dhâggi' akan apa-napa diiringi kalabân pamaosan sholawat, pas dhâggi' mabâdâ dus, pas pajhâlân. Sakencengnga sampèyan, 1000 jhâ' dus-todus ta' ètemmo orèng, jhâ'. Ser. 20.000, ser. Polèn jhuko' ghellâ' bâk mapan, 100. Terros, iyâ jhâ' ambu dimangkèn. Lagghu' du malem bâdâ polè, pasang polè, pasang polè. Jhâ' nèka ta' kèra buru ka tatangghâna sampèyan. Ta' kèra buru ka tatangghâna sampèyan. Ghânèka bhâkal andi' sampèyan lagghu' neng akhèrat. "Man bana lillahi masjida, banallahu lahu baitan fil jannah." Sapa orèng sè abângon karna Allah, abângon masjid, èbângonnaghi compo' lagghu' è sowarghâ. Compo' è sowarghâ. Jhâ' sampèyan kowat abângon compo' neng è Pasir Putih la ghâghâ. Pas nèka sampèyan èberri' compo' è sowarghâ. Iyâ ta' padâ bân perumahan sè bâdâ neng Pasir Putih rowa. Sowarghâ, rè. Jhânjhina Allah ghuru ni'mata ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Nikmat sè ta' pernah paddhâng ka mata, nikmat sè ta' pernah èkèdhing bân kopèng, nikmat yang tidak pernah terlintas dalam hati. Mangkana kaulâ bân sampèyan bilâ adhâbu masalah nikmat sè bâdâ è sowarghâ, jhâ' papadâ bân mangkènan. Ta' padâ. Mon mangkèn bâdâ roma mapan kan ghi' paddhâng ka mata. Tapè mon neng sowarghâ, sè ta' pernah èabâs sabellumma. Enga' napa? Padâ ta' tao. Ghulâ ghi' ta' toman maso' sowarghâ. Yâ mon empèyan cè' kabhuruna Fatihah, napa pon rèsè'-rèsè'? Molaè dhuli pangumuman neng Masjid Rahmat, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Saporana, yâ, ghi' toju' sakejjhâ'. Bu-rabuwân cora' locot, ta'? اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اغفر. اللهم في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اغفر ذنوبنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اغفر لنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان. اغفر لنا ذنوبنا. بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اغفر لنا ذنوبنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اغفر لنا ذنوبنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. لنا ذنوبنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اغفر لنا ذنوبنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اغفر لنا ذنوبنا. Mator sakalangkong, mandhâr sè èparèngaghi èghântè'na sè rajâ'â. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, sampè' dhâri sakèng hebatta bulân Rejjeb. Bâdâ ulama sè adhâbu bahwa syahru Rajaba syahruz zar'i. Dhinèng bulân Rejjeb panèka syahruz zar'i, panèka bulân namen. Wa Sya'ban syahrus saqyi. Dhinèng bulân Sya'ban ka'dinto bulân nyèram. Wa Ramadan syahrul hasadi. Dhinèng bulân Ramadan èngghi ka'dinto bulân panèn. Mon bâdâ orèng pas entara ka sabâ, ngarè'a kèng ta' toman namen, mon ta' kèng nyèkota, mon ta' kèng ngèco'a padina orèng, ta' èngghi. Dhâddhi mon orèng jhâ' ta' toman Nèka cora' yobâ nèka, anu, èsson nèka. Yobâ cora' nèka. Cok ta' nyaman. Nyamanan sè ghi' buru. Tes, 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 tes. Anu, echo ta' echo, ta' osa, echo. Ta' nyaman, ya. Por-celepor colo' la bekas. Dhâddhi para rabu. Arèya ma' cora' yetta sama, anu, speaker ngènè sama. La tao ra. Cè' ghi' buru la nyaman. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ta' bisa panèn mon ta' kèng abâ' namen. Ta' bisa lagghu' akan menikmati hasil bilâ kaulâ bân sampèyan tidak pernah mengawali perjuangan. Torè. Orèng odi' bâdâ neng è alam dhunnya, ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto. Coba, Ka', anu, Ka', ehun karo, Ka', jhâ', no, Ka'. Kemma operator, operator kamu. Ehun, eho, eho, karo. Nèka monyè yettas nèka. Nèka. Suara langit, yo. Acora' suarana malaèkat, yo. Tes, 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 satu, dua. Bismillah, bismillah. Oh, lah, roko' lah. Jhâ' ghi' bâ-obâ polè. Haram mon èobâ polè, toron kaulâ marèn. Kaulâ ghi' bâdâ onjhângan polè ka Besuki. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, sèyah nyaman jârèya la. Dan kaulâ sareng panjhennengngan odi' bâdâ è alam dhunnya ka'dinto pajhât kodhu namen, kodhu berjuang. Aponapa? Karna kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, neng è dhunnya ka'dinto bânnè tempadda bâlessan. Tapè neng è dhunnya ka'dinto adalah tempatta ujian. Paham, ghi? Bâdâ kalimat nga' nèka, neng sèttong hadis. Cèpon. Dhunnya ka'dinto sijnul mu'min. Sijnun lil mu'min maksudnya. Dhâddhi dhunnya ka'dinto cèpon okoman èkaandi' orèng mu'min. Tapè sowarghâ èkaandi' orèng kafir. Pas bâdâ orèng atanya, "Boh, mon sapanèka rèng mu'min ta' ollè soghi, ghi?" Ollè. Oh, berarti mon orèng mu'min berarti panèka ta' ollè nyaman. Ollè. Kèng saman-nyamanna orèng sè andi' iman mon bâdâ neng è dhunnya, nèka adalah hanya bagaikan okoman. Ma' èokom, ghi? Karna bâdâ sè lebbi nè'mat polè lagghu' èbhândhingngaghi nè'mat sè bâdâ è sowarghâ. Dhâddhi, makè la soghina soghi, orèng sè andi' iman, soghina soghi, hebat-hebat, mon ghi' odi'â bâdâ è alam dhunnya, tidak seberapa dibandingkan nè'mat sè lagghu' bâdâ è sowarghâ. Dhâddhi, hakèkatta, neng è dhunnya ka'dinto para rabu, ghellâ' non, neng è dhunnya ka'dinto okoman kaulâ bân sampèyan. Kaulâ atanya'a ka orèng Pasir Putih. Empèyan nèka mon selaku orèng Islam, odi' bâdâ è alam dhunnya nèka, bâdâ aturan-aturan yang mengikat, bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Bâdâ. Orèng narèma pèssè ka'dinto para rabu jhâ' kor la pèssè, diikat. Diikat oleh apa? Transaksinya halal apa tidak? Jadi, ya, diikat itu. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan tidak diikat para rabu kan ngala' sakencengnga. Lagghu' empèyan sala dâpa' ka akhèrat, sè anyama sowarghâ ada ikatan, pon. Odi' empèyan nyaman talèbât. Empèyan karè narèma bâlessan. Mon ghi' è kanto, ghântènan. Marè sossa, bhunga. Marè bhunga, la pagghun la tatemmo bân Sossa, jhâ' pon orèng konana mon perpa'na abâ' toron, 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 ron-toronan, ron-toronan. Kan nyaman mon ron-toronan. Jhâ' ngabhunga, tako' marèna bâdâ ghâ'-ongghâ'ân. San la bâdâ ghâ'-ongghâ'ân, ngangsor, ngangsor, lesso, lesso, lesso. Jhâ' sa-sossa, marè ghânèka bhâkal bâdâ ron-toronan. Bahkan dalam Al-Quran, satu kesulitan itu sudah disediakan dua kemudahan. "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Al-usri nèka kalimatta ngangghuy ma'rifat bâdâ Allah. Al-usri itu kesulitan. Diulangi dua kali, maknanya tetap satu. Karena itu ma'rifat. Yusron nèka nakiroh. Nakiroh karena di situ diulangi dua, berarti maknanya dua. Berarti maknanya, "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Maka setiap ada satu kesulitan, itu sudah disediakan dua kemudahan oleh Allah. Ya, tapè jhâ' rèng dhâng-kadhâng sè adhântè'a kemudahan ghânèka ta' sabbhâr, ya. Padahal intizarul faraji ibadatun, tè'-dhântè'an jhâlân kalowar nèka ibadah. Padâ nembiyân molaè ghellâ' jhâlân menjadi manusia berpayung. Enga' Spider-Man. Wuh, enga' Spider-Man, akalambhi pèt-rampèt. Bâdâ kostum sampèyan. Jhâ' ojhân ta' iki? Dâri attas bâdâ anona, bâdâ pajungnga, pas nèka pas ghi' akalambhi, pas ghi' amantellan. Anapa? Cellep. Sala sanèka pas ghi' ta' salamet. Ojhân pas ghi' jhân dherres. Sala la nyambi lama' dhibi'. Adâ' lama'an. Terop tadâ' sè dâri attas, osa nyambi dhibi' terop. Ta' èberri' tenda, tendana osa nyambi dhibi'. Napa? Pajung ghânèka. Sampèyan la nyambi tenda dhibi' dâri roma. Nèka berarti tamaso' orèng sè sampèyan mangkèn èberri' ujiyân kèng sabbhâr. Amin, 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 amin. Abhândhâ nèka? Abhândhâ. Bhândhâ napa? Tenaga. Pas ghi' buru, pas ghi' èpèntaè sombhângan. Iyâ, pas abhândhâ bân sè pèssèna rèya. Kèng berhubung sampèyan nèka para rabu berkorban obâng bân berkorban tenaga, nèka ternyata ta' gratis, pagghun hasèl bâjârna ghu'-lagghu' è sowarghâ. "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Songghuna Allah bhâkal ngobângè dâri orèng yang beriman, anfusahum, diri-dirinya, sè juwâl ka Allah, sè bâgi ka Allah, sè korbhânnaghi untuk Allah, sè korbhânnaghi untuk aghâmana Allah, demi perjuangan, artana jhughân èpakalowar, Allah bhâkal majârâ. Napa bâjârna? Bi anna lahumul jannah. Èberri'na sowarghâ. Kaulâ minta tolong dâ' ka sadhâjâ panitia rehabilitasi masjid. Embiyan niyadi, saya ulang, embiyan niyadi semata-mata karena Allah. Sènga' jhâ' andi' tendensi laèn. Embiyan mon andi' tendensi laèn, ghân bâdâ bhânta ta' nyaman ambu. Ghân bâdâ bhânta ta' nyaman ambu. La ngambul pagghun. Palèng pas ngoca', "Engko' so-lesso sè nyarè biaya sampè' ollè sakèyan, pa engko' ghi' ta' pardu." Ampon jhâ' dhi-kèdhi. Kèngèng. "Ma kana lillahi ittasal, wa ma kana li ghairillahi infasal." Apa saja mon diniyati karena Allah pasti terus bersambung. Dan apa saja kalau diniyati bukan karena Allah pasti putus. Bhâkal bâdâ'â kè orèng-orèng sè ya-nyaèn. Pastè. Ghân malem mangkèn, launching mangkèn nèka, lagghu' la bâdâ. Lagghu' la bâdâ. Jhâ', apa makè ta' èrehab, jhâ' la pan-mapan kadhâ' rowa. Terros nèka, terros nèka. Dhi' mon embiyan jhât la mangkat la berra', sudah konsultasi kepada masyayikh, konsultasi kepada tokoh masyarakat, dan memang harus direhab. Monggo ya torè, berikan mangkat, mangkat. Imshi fi tariqillah, wa la tubali ahada. Berjalanlah di jalan Allah, jangan pedulikan ucapan cacian orang lain itu. Fa inna likulli syai'in muhibban wa mubghidha, karena setiap sesuatu pasti ada yang menyenangi dan pasti ada yang membenci. Iyâ, iyâ, bhâi la. Ta' osa wet-wet. Mon embiyan bâgi, wis sanèka, sanèka, apa, bâto' dârâ masjid ghi' ta' marè. Nèka sè maburu ka bânnya'. Sèra sè maburu? Iyâ sètan nè. Kan bânnè orèng, sètan. Kèng dhâng-kadhâng la cermet sètan pas sop-nyosop ka orèng. Ah, embiyan la jhâ' dhing-ngèdhingngaghi, la torot. Padâ bân orèng lebur asholat berjamaah, paghi' bi' orèng. Sih, ma' cora' la metto lèmbâng kana'. Jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Dina. Jhât lèmbâng metto. Mon parlo wah ngoca', "Iyâ, bâ'na ta' tomana solat, jârèya bunto'na la metto, kowa." Mon tang dhi' rèng lèmbâng nèn bâ'na bân bunto', kowa. È dimma? Yâ adâ' jiyâ kan bunto', kowa. La ta' katomanè. Ènga' mangkèyan, ama ngoca', "Huh, apa ma' maksa ngajhi, dhu jhâ' jhân-ojhân." Empèyan ma' ajâwâb, "Apa ma' ghâ'-jâghâ'ân orèng, makè ta' ajâghâ?" Ojhân ta' ojhân, kèng mon jhât niyat ngajhi, ta' masalah. Jhâ' empèyan nèka kan, empèyan nèka nèng dâlem atèna èlampènè bânnya' hal. Bâdâ sèttong terro ngajhiyâ, bâdâ sèttong terro tao ka orèngnga. Ta' lako, Pa'. Tarèng ongghuwân. Bâdâ sè orèng sabâgiyân terro ngajhiyâ, bâdâ sabâgiyân terro tao ka orèng. Terro tao ka orèng. Apa rèya orèngnga èkowa? Sè ri'-bâri'na ghun-ghunning YouTube mono. La iyâ rèya. Mayu molè rèng la tao. Sallallahu Muhammad. Ngartè? Apa? Orèng. Ngartè apa? Orèng èkowa. Ibu, ibu, ibu. Iyâ, lolè tello lèma'. Bâi sapa sè ambuwâ? Bhunten ta' ambu. Engkèn ghun sala lelep-cellep. Nèser ka orèng sè la, nèser ka panitia sè kadhung. Aduh. Apa, yu? Apa? Embiyan ta' cellep èko, sè bâbâ sè cellep èko. Ta' paghighir ka engko'. Polana cellep paghighir ka penceramah. Mara embiyan nèng attas. Engko' nèng bâbâ. Embiyan sè neggu' mik rowa. Mayu ghântènan, ro. Beralih, ro. Iyâ, embiyan mon ta' la ngala' entar ka ghulâ, otabâ ghulâ ta' la ngala' entar ka embiyan, ta' kèra bisa apolong nèka bân ta' kèra bisa masettong pendapat. Padâna ghulâ nolès nomer 6. Rajâ. Embiyan bâdâ ka'issa', embiyan mangoca', "Nem apa, Kè? Sanga'." Jârèya embiyan bâdâ ghânèka. Sanga'. Ghulâ sè nolès ennem. Nèka pagghun atokar mon dâ' sè la ngalaè. Coba ghulâ entar ka ka'issa'. Oh iyâ, sanga'. Otabâ embiyan entar ka kanto. Oh iyâ, ennem. Sanèka. Wes. Para rabu. Wes. Ghulâ malem arè mangkèn para rabu nerrangngaghi ka panjhennengngan bahwa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peristiwa ketika peristiwa Isra dan Mi'raj ka'dinto adalah barang berat walau waktunya sebentar. Kegiatan yang berrâ', gerrâ', aktivitas sè berrâ', makè bâktona sakejjhâ', apa? Bhâjâng. Nèka la diusulkan berkali-kali nè, asal 50. Abâli polè, pakon sareng Nabi Musa. Bâli polè, bâli polè. Ommat embiyan ta' kèra mampu. Bâli polè. Èolangè polè. Sampon bâdâ polè keringanan, soro abâli polè, soro abâli polè. Akhir dhâddhi lèma'. Sella dhâddhi lèma', Nabi Musa pas adhâbu, "Bâli polè, bâli polè. Fa inna ummataka la tutiq." Ommat sampèyan ta' kèra mampu, ta. Is'alhu takhfif, minta kamu keringanan kepada Allah. Ommat sampèyan ta' kèra mampu, ta. Lèma' nèka adhâbu, ta' kèra mampu. Akhirnya Nabi Muhammad, "Ampon, cokop nèka, ampon. Todus ghulâ." Jhâ' lèma' ghi' mènta keringanan, pas akhirnya sobbhu malolo dhâggi'. Dhi-budhina sobbhu, pas padâ ta' abhâjângi, pas dâ' sakalè jârèya. Ternyata betul. Lèma' dâri 50 ka lèma', lèma' bânnya' sè ta' mampu. Bânnya' sè los. Los dum. Sè palèng nyaman nèka binè'an. Mangkana binè'an nè maso' sowarghâna nè ghâmpang. Ayo. Èdingngaghi. Idza shallatil mar'atu khamsaha. Bilâ bâdâ orèng binè' rèya abhâjâng sè lèma' bâkto. La, la ta' osa anat-sonnat. Lèma' bhâi cokop. Bârâmpa? Lèma'. Wa shamat syahraha. Apasa nèng è bulâna, bilâ? Ramadan, kor ta' parappa'na haid. Kor ta' parappa'na nifas. La, la pasa. Wis. Èdingngaghi. Wa hafidhat farjaha, ajâgâ kamalo'anna. Jhâ' bâgi kecuali ka sè hak. Kecuali ka sè berhak. Mon sè berhak, ya atorè, bilâ bhâi. Mon sè ta' berhak, up. Up. Anu, lè', up. Tak bisa. Tidak bisa membuka pintu. Mangkana mon maso' ka romana orèng, jhâ' soro maso' dâri labângnga. Labâng kamma? Labâng adâ'. Arapa polana? Aro mon maso' dâri jendela, aro binè' entara namoy, ngèco'a. Mon maso' dâri budi, mon, lah, dhâddhi mon mamaso'an orèng dâri budi, aro berarti bânnè namoya. Bânnè kèng maso'a kèng entara namoy. Entara. Entar Dulmawi, Dulmawi. Bâdâ Dulmawi bân Matinggal. Entar jhi-ghârâjhiyân. Kèng mon maso' dâri adâ', berarti itu niatnya baik, Pak. Sèra sè adhâbu, "Wa'tul buyuta min abwabiha." Allah sè adhâbu. Sènga' mon maso' roma, lèbât bâng-labângnga. Ternyata potongan ayat ini èmaknaè bânnya' bân orèng. "Wa'tul buyuta min abwabiha," maso'a bâ'ân ka roma dâri labângnga, nèka bisa èmaknaè, sènga' bâ'ân mon ajhâr èlmo lèbât labângnga kodhu andi' ghuru. Dhâddhi, "Man laisa lahu syaikhun, man laisa lahu syaikhun," sapa orèng sè ta' andi' ghuru, "fa syaikhuhu syaitanun," sètan ghânèka ghuru. Mangkana isnad ka'dinto, sanad kaghuruwân nèka penting. "Laulal isnad laqala man sya'a ma sya'a." Jhâ' sakènga tadâ' sanad kaghuruwân, orèng rèya bân-tabân sarombân. Mon bâdâ ghuruna, bâdâ sè mateppa'a, bâdâ sè malorosa. Mangkana kaulâ bân sampèyan, abâ' la budhu, ana' yu' jhâ' sampè' budhu. Pamondhuk, mondhuk kamma? Pesantren bânnya' è kantowan. Situbondo kennengnganna pesantren sampè' dhâddhi kota èngghi, Sukorejo. Bârâmpa èbu, yu', Sukorejo. 20.000, 21. 24.000. Allah, orèng kabbhi. 24.000. Ghâruwa mon pas nekkanè hajat kabbhi. Saporana, saporana. Buang air kecil, la kemmè rè kan, pas abhâreng, abu banjir. 24.000. Oh, kan ghedhâng ollè polempong. Ya Allah, mon ta' kèng bhâr-sabbhâr ta' èngghi pengasuh ngurus santrè bârâmpa? 24.000 pondhuk pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo. Embiyan ngurus ana' tello'. Wuh, la tokar Ramadan. Wuh, la ngo'-morongo' mola dunia. Pas bâ'na, la la nyala'aghi pololo. Adhu, remma Kè Soim. Jhâ' empa por-por ta' katoman. Pa' bârâmma Kè Soim? Ma' padâ iyâ Kè Soim? Iyâ. Embiyan ngurus ana' tello' la mabu'. Kè Soim ngurus santrè bârâmpa? 24.000. Dalam usia yang sedemikian dan muda beliau itu, usia muda beliau itu, tapi luar biasa. Ampon mimpin pondok pesantren sè luar biasa besar, bahkan bânnè ghun nasional, internasional. Ma' bisa internasional? Santrè Malaysia bâdâ. Bahkan bâdâ sè dâri Palestina ghâruwa. Tèngghi, kan? Pottrana Syekh Ammar ghâruwa. Dâri Palestina. Sampèyan ta' tao ka Palestina. Kaulâ padâ kèya ta' tao kèya. Ta' tao diriku. Pèra' ghun dâri TV, ro jhâ' bâdâ Palestina, bâdâ Gaza. Internasional Sukorejo. Pas beliau mimpin, ya, tapi kan ada pengurus, Kiai. Tapè mon tadâ' setrum, malarat. Sè pas akhèrra para rabu sampè' negghu'â 24.000 panèka, mon ta' setrum wat-kowat. Oh, ghâ' jhâ' rèng èbhânto setrum para bângaseppo bân ru-ghuru. Iya, nah, itulah berarti bâddhâna beliau ka'dinto, bâddhâ sè kowat sè èparèngè anugerah sareng ajunanèpon Allah. Iyâ, pamondhuk pottrana. Jhâ' la keppè' malolo. Sampèyan ngoca', Tan ghi, ghulâ ta' mamondhuk ana', bi' ghulâ èajhârâna dhibi'. Yâ, torè kor bisa èajhâri dhibi'. Iyâ, jhâreng dhâng-kadhâng ghulâ bân sampèyan ma' dhâddhi ngajhârâna dhibi'. Atanya, "Marè abhâjâng, Cong?" Ta' jâpo. Sè atanya aro ta' jâpo, "Marè abhâjâng?" Ta' jâpo. Arapa ma' ta' jâpo? Padâ ta' abhâjâng. Coba empèyan mon neng pondhuk, tahajjud èjâgâin, bhender? Bâdâ pasa-pasa sunnah, èpakona pasa sunnah. Coba empèyan acabis ka Sukorejo mellè tao. Dhâddhi, èpakona pasa sunnah, pakon pasa sunnah, apasa sunnah. Tèngghi kan? Terus kemudian salat berjamaah, salat berjamaah, èjâgâ. Bâdâ keamanan rowa. Keamanan, ghuru sè ajâgâ, sè nyerser santrè tako' ta' noro' kegiatan. Kan rata-rata keamanan èkabâji'i bân santrè. Sabolân ghânèka sè serser. Pas sampè' kono ghu' kol-pokol pacenthar, Pak. San lè pacenthar malèndhâng. San lè malèndhâng, eppa'na toron. Sapa sè mokol, na'? Iyâ. Wah, malolo mopo, Pak. Sapa sè mokol, na'? Kaulâ kèng ta' tao, yâ. Sapa sè ta' tao? Yâ, mon ros-terrosan sanèka, pas ta' tarèma, ta' tarèma, tolos. Tolos. Tolos apa? Budhu! Orèng budhu ta' nyaman, onggutan. Abhâjâng ta' ètemmo karona. Salbut. Jhâ' marè sobbhu, pas abhâjâng sonnat. Allah. San ètanya'aghi, "Bhâjâng apa bâ'na?" "Jhâng sonnat." "Apa? Ma' bhâjâng sonnat?" "Bârâmpa?" Ta' ngèrèngngaghi jhâ' bân dhâbuna kèyaè. Bâdâ qobliyah ba'diyah. Rè ba'diyah rèya èko. Allah. Makè ba'diyah qobliyah ta' pas kodhu bâdâ kabbhi. Ghânèka ghi' lè-pèlè, bâdâ sè ta' ollè, bâdâ sè ta' muakkad, bâdâ sè muakkad, kan sanèka. Èlakonè. Lah nèka mon orèng budhu, ruwet, nèng. Kèng sèra sè mennang abhânta bân rèng budhu. Paalèmèn orèng, abhânta bân rèng budhu, haram ta' kèra mennang. Imam Syafi'i la alèm-alèm, 7 taon hafal Qur'an, ternyata dhâbuna Imam Syafi'i, "Jadaltu aliman ghalabtuhu, wa jadaltu jahilan ghalabani." Engko' adebat bân rèng alèm, mennang malolo. Kèng mon adebat bân rèng budhu, kala malolo. Imam Syafi'i, apolè ghun Syafi'i kanto nèka. Rèng budhu, dingngaghi. Rèng budhu rè dalil sèttong. Apa? Poko'na sanèka makè. Dhâddhi berarti dalil rèng budhu rè sèttong. Apa? Teng-methetteng rowa. Makè la ta' tao la methetteng. Bhender? Ma' cè' tao, napa lagi teppa' ka sè budhu. Aduh. Conto, sih, conto, yâ. Bâdâ kèyaè. Pasèra asmana lengkap ajunan, Kè? Ahmad Farros. Kè Ahmad Farros ècabisin tatangghâ. Ta' langkong. Ta' langkong bânnè nyinggung rèya. Ghun conto, yâ mon teppa' ambuwi. Kè Ahmad Farros ka'dinto ècabisin satatangghâna. "Kèyaè, ajunan èso'ona lèngghi ka compo'." "Acara napa?" "Acara nyèbu arè, Kèyaè." "Bilâ?" Tè ghâllu, si Komo lewat. Iyâ. Anu, apa, knalpot, èpatoros. "Bilâ?" "Malem Rebbhu, Kèyaè." "Rebbhu marèna nèko?" "Èngghi." Kèng, ghi' ngala' jadwal. Toladhi bân kèyaè. Rebbhu kèyaè konjhângan. Ka ka'dimma? Jhâu, Pasuruan. Tatangghâna ngonjhâng teppa' malem Rebbhu. Kèyaè wah bâri' pèlèyan. Bârâmma mon èyallè malem Kemmis? Kan ghun samalem. Pas sè nyama tatangghâ pas ngoca', "Ajunan rèng ngodâ kèyaè ghi' ta' tao ka hokom." Ta' tao ka hokom. Bâh. Awak. Oh, ma' pas ta' tao ka hokom. Kadhi ponapa, Bapa'? Mon nyèbu kèyaè ta' ollè maju, ta' ollè mundur. Maju saarè can rèngkona panèka metta. Mundur saarè panèka bârui. Sampèyan jâ' rèng-rèng ngodâ ta' onèng napa. Ta' onèng napa. Kèyaè akhèrra para rabu ka dâlem. Entar ka kamar, ka perpustakaan, pas mondhut kètab. Pas teppa' nyamana kètab Nihayatuz Zain. Pas èbukka' sareng kèyaè. Nèko jâ' endi molè dhika? Napa kènto, Kèyaè? Neng-neng èdingngaghi. Nèko sè adhâbu Imam Nawawi Banten. Dhâbuna ghuruna nyamana Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Ponapa, Kèyaè? "Wat tasadduqu 'anil mayyiti biwajhin syar'iyyin matlubun, wa la yutaqayyadu bikaunihi sab'ata ayyam aw aktsar aw aqall, wa taqyiduhu bi ba'dil ayyam minal 'awaidi faqat, kama afta bidzalika Sayyid Ahmad Dahlan." Ponapa ghânèka, Kè? Dhinèng nyedhekkaèn orèng sè sobung omor kalabân cara sè bhendher mètorot syarè'at, ka'dinto dianjurkan dalam agama dan tidak harus diikat dengan hari dan malam tertentu. Tidak harus 7 hari, tidak harus kurang dari 7 hari, tidak harus lebih 7 hari. Adapun mengikat dengan hari-hari tertentu, itu hanyalah tradisi biasa yang telah difatwakan oleh Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Napa jhâ' sè rèng budhu? Embiyan la jhâ' nya'-bânnya' bhântal. Mon la ta' entar, la jhâ' entar. Adâ' bân rèng budhu. Dâlâ ngapo colo' sè ngocol dalil? Kèyaè bânnè ghun sampèyan malolo. Nèka bânnya' kèyaè kantowan, ampon jhâ' entar. Molè sè rèng budhu. Pas ko'-roko'an yâ dân roman. Dâremma lo ra bisa, Muhammadiyah ro. Ta' pas merrè ka organisasi laèn. Bâ' jhubâ'âghi organisasi. Pak, aduh. Arowa kèng mar-nyamar ro, lora. Aro ta' patè endâ' ka tahlil, jâ'. Madâ iyâ. Jhâ' nyèbuwi bâ-obâ. Arèya, mon rèng budhu. Amosowa. Kaulâ andi' ghuru è Nurul Jadid, asmana almarhum Kiai Haji Abdul Haq Zaini. Beliau adhâbu, pottrana mangkèn dhâddhi wakil bupati Probolinggo. Beliau adhâbu, "Sènga' bâ'na mon la molè ka masyarakat, jhâ' pas nyol-manganyol mimpin è masyarakat, dântè' ghâllu pas sampè' 2 taon." Maksoddhâ ponapa, Kiai? Malè tao, tahlilla jhâ' enga' apa? Tako' tahlilla dissa' ta' padâ bân tahlilla bâ'na, èkowa. Ternyata diriku neng-neng ra. Ternyata diriku setelah terjun di masyarakat, betul apa yang terjadi. Kaulâ kan asli Jember. Kaulâ nèka asli Jember, orèng Desa Jatisari, Dusun Kerajan, Kecamatan Jenggawah, Kabupaten Jember. Arèya, arèya sè enga' sundel bolong, gitu. Ghânèka tang kanca kaulâ ghânèka. Ghânèka rèng Jenewa. Kan èkoca' Jenewa, Jenewa arèya artèna Jenggawah. Anu Jenggawah. Nah, ghânèka. Kaulâ nèka lambâ', mon tahlilan bâdâ è Jember, bâdâ sanèkana, noro' pesantren Berberingin. Jhâ' rèng seppo bân anu ka'dinto alumni Berberingin. Sanèka. Astaghfirullahaladzim li abi wa ummi. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bâdâ, kan? È kantowan berarti ghi' bâdâ. Tapi, maaf, maaf, setelah saya ke Madura, itu kalimatnya dirubah dengan makna yang sama, hampir sama. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya. Hampir sama maknanya. Ghun ètambâi li untuk saya. Itu, mon ka orèng sè tao bhâsa Arab, paham, toman mondhuk. Li abi wa ummi, li walidayya, monggo, sama saja. Tapi bagi orang awam, mon pas kaulâ rèng Jember, mimpin bâdâ nèng è Pamekasan, dengan noro' li abi wa ummi, maka sejelas orèng sè noro' rowa ngoca' dâ' iyâ. Arè mon rèng anyar, èsoro mimpin, ta' lebâ ngobâ. Bâ-ngobâ untuk orèng awam, Pak. Dhâddhi, hati-hati. Sè ngoca' awam nè ami, sè ngoca' ami rè, iyâ ta' tao apa, jâ. Dhâddhi sè saè dâ' remma. Apa sè bhudhu sè kodhu la ngalaèn? Sè alèm sè la ngalaèn. Dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani, ghuruna Kè Zaim, ka'dinto adhâbu, "Orèng andi' èlmo rèya atèna kodhu nyaghârâ. Kodhu lega dâdâ, karna sè èadhebbhâ orèng-orèng sè bhudhu." Apa pernah Nabi Muhammad seperti itu? Sering. Bâdâ orèng cè' kerronganna ka Nabi Muhammad, Nabi Muhammad parappa'na ngangghuy selendang, ngangghuy selendang. Ètajâ' dâlem mèra nèka. Padâ bân embiyan ghuru rabu kèyaè lepas perkes. Lepas perko', krak, wah, amonyè kan, tuh. Krak. Mat, ètorkop, Pak. Torot kèng jârèya pècet lagghu'. Maksudnya, maaf, maaf. Mereka itu tidak mau menyakiti. Kèng ghumagghâ ta' toman tatemmo, pas tatemmo. Mereka, beliau-beliau itu, kerjanya memang fisiknya itu kuat. Jhâ' rèng alandhu, ngètè bâto, kan kuat. Bâtek, Pak. Krak. Ada, Pak, monyè dinna'. Trek, ya, kok. Trek, ya. Ya, usaha dâddhi lagghu'. Jhâ' ngamok, jhâ' bâghâl, jhâ' rèng la rokè ghumagghâ. Bânnè kèng nyakè'na. Mon nyakè' kan norkop. Padâ bân tanang tèngghi bâdâ rèng ghumagghâ tanang bânnè sèyong paghi' palè'. Malè'en bânnè laonan, kalabân tenaga dia, tuh. Kes, kes, kes. Arèya lomba pancur, ya. Sama, orang awam begitu. Jadi kita yang harus la ngala, selama, saya ulang, selama itu bukan urusan bertentangan bân syariat. Mon bertentangan bân syariat, jhâ' la ngalaèn. Kita harus tegas. Ini ndak boleh, ini ndak boleh. Tapi mon ghi' bâdâ kèrana sisi kesamaannya dan di itu, di syariat itu ada sisinya, di dalam itu nilainya itu tidak bertentangan dengan syariat, monggo noro'en. Contoh napa? Mon rèng bu-nyèbu kadhâng asadhâka cantèng, asadhâka lampu. Sampèyan jhâ' nyarè dalil nèng kètab-kètab, hokom rèng asadhâka cantèng adâ'. Hokom rèng asadhâka lampu adâ'. Sè penting apa? Nilainya itu adalah bernilai sedekah. Udah. Dan sedekah pasti sampai. Sè adhâbu Imam Nawawi, bânnè Imam Nawawi Banten, Imam Nawawi sè Riyadhus Shalihin kassa'. Napa dhâbuna? Nèka, bhârengngaghi. "Man arada birra walidayhi falyatasaddaq anhuma." Sapa orèng sè terro ngabdhiyâ ka rèng seppona, aghâbây kabhâghusân dâ' ka rèng seppo sè ampon sobung omor, "falyatasaddaq anhuma." Dhuli asadhâka kaangghuy rèng seppo duwâ', dinah makè sakonè'. "Fa inna shadaqata tasilu ilal mayyit." Karna sadhâka jârèya pastè dâpa' ka mayyit ghânjhârânna. Pastè dâpa'. "Wa yantafi'u biha," bân mayyit bisa mondhut manfaat dâri sadhâka jârèya. "Bila khilafin bainal muslimin," tidak ada pertentangan di antara orang Islam. Jadi sedekah, sè penting nilainya bersedekah. Paham, ghi? Padâ ghulâ è compo', Bu. Mon pasa'an, malem salèkoran, tradisi è compo' asadhâka sarabi. Padâ? Oh, sip. Berarti engko' rè satarètanan bân dinna' padâ penikmat sarabi. Lu èdingngaghi. Ghulâ wal-awwal ngallè ka compo' bi' ghulâ dipermasalahkan. Anapa? Sarabina li-ghâli. Lu èdingngaghi. Dhâddhi sarabina polana mellè ka pasar ta' aghâbây dhibi'. Ghulâ bhâsa nga' nèka, èdingngaghi. Bi' ghulâ. Bu, embiyan mon asadhâka sarabi atorè kèng pabâk lembu'. Mon parlo pas berri' ghulâ mèra. Ghâghâ nèka, Bu. Nèka pas èkabhuka, èpacarapat nèka. Mon li-ghâli, Bu. Karowa bânnè èkakan, bi' na'-kana' kènè' èghâbây in-maènan, ding-glindingan. Iyâ, tang dhi', èko. Iyâ, tang dhi'. Tèmbhâng mubazir can ghulâ. Tèmbhâng mubazir, dhigghâl ghântè donat bhâi, kowa. Ternyata ghulâ èsala'aghi bân sala sèttong kèyaè. Ampon, Kè Musleh. Jhâ' dhâbuwân nga' ghânèka. Apa napa? Ka'dissa' bâ'na makna filosofinya, èkowa. Napa makna filosofinya? Malem salèkor nèka malem pertama molja. Kongang malem 21 ka'ènto Lailatul Qadar. Molja nèka dalam bahasa Arab nyamana syarafi. Lah, nèka berarti sarapi. Yah, mak lebet, alhamdulillah. Siya, arèya ghâghâng-dhâghâng sarapi, wah langko', wah ngoca', arèya tang dhâghângan molja. Karna rèya sarapi, berarti syarafi, wa syarafi rèya molja. Wah ngoca' jhân sajhuwâl dhi-ondhi. Mon dhi-ondhi, wah apa rèya? Mon tettel apa rèya, kowa? Dhâddhi can ghulâ, kita tidak usah membahas itu. Yang penting nilainya, nilai bersedekah. Saya kira ini yang bisa saya sampaikan. Lah, saya bisa dântè'an. Ya, dântè'an. Ampon sajhâm. Sajhâm. Ampon sajhâm. Embiyan dhuli atolo, tako' mè' maso' angin, jhâ' bit-abit nèng. Ampon, tako' la sala ghering, pas jaghung, ko' segi-segi. Ampon, jhâ' embiyan lambat, kè, ko' ta' lambat, ghellâ' molaè manossa ghi' tadâ' orèng sakalè dinna' ko' sè dâpa'. Sampè' ghulâ bâdâ è kassa ghulâ panitia ghi' tadâ'. Ghi' no, oh, ghi', siya ko' ongghuwân. Awit dimma jhâ' rèng ko' pas anu. Dhâddhi ghulâ pas sampè' ètabâ', ghi' nèng kanto nèka ghulâ. Dhâddhi embiyan ghâlluwân ghulâ bân sampèyan. Embiyan jhâ' nyala'aghi kaulâ, mala pola. Iyâ, la dinah neng-neng. Dimma bâdâ rèng mennang abhânta bân. Berarti ghi' buru sè terrangaghi langsung mangkèn, langsung kenyataan. Ta' kèra mennang abhânta bân orèng. Ko' ta' ngoca' la ngoca' dhibi'. La jhâ' iyâ. La namana dhibi' bhâi. Aduh, demikian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.